Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Core salutas vin gesignoroi, la redaccia skipo della Esperanto Radio Varsovio. Barbara Pietrzak, Milada Szwedo, Krystyna Grochocka kaj Maciej Jaskot proponas en la mil kvindek kvara Esperantelsendo, audiĝanta la 7 de aprilo 2021, aktualaĵojn inkluzive de la kronvirusa kroniko. Nia scienca temo estas dediĉita al esploroj pri la negativaj sekvoj de la severa edukstilo de infanoj. Hodiaŭ ni proponas krome la antaŭmikrofonan renkontiĝon kun nia gasto, profesorino Ilona Kutne, por eksci novaĵojn pri la interlingvistikaj studoj en Poznano. Komence bonvolu konatiĝi kun aktualaĵoj. La pandemio causis che en la podetala commercio changigis agat prioritatoi por varbi clientoin. Podetalai vendistoi concentrigis pri la reclamado de varoi plei necessai. En favor presai vendei retoi la cefan attenton oni donis al contentigo de la sanitara cae sana securezzo cae buticum conforto. La attento estis donita all'assortimento della var offerto cae logistico. Uno el la sequoi de citiu situazio estis che commerciai retoi limigis la reclamadon de alcoholajoi. Dum unu jaro la reclam limigo egalis al 11%. En favor presai vendei retoi estis je 23% malpli da varp campanioi, en varsta plejoi je 16% malpli. Crescon oni notis en retai loĝkoloniaj butikoj, en kiuj la reklamado de alkoholaĵoj kreskis je preskaŭ 21%. Crescon multe malpli grandan notis superbazaroj. Gi egalis al 4,2%. La plej signifa reklamlimigo rilatis al cidro. Temis pri pli ol 44%. Koncerne vinojn reklamlimigo egalis al pli ol 21%. Koncerne likvorojn temis pri preskaŭ 16% da reklamoj malpli, kaj koncerne fortajn alkoholaĵojn la reklamado malkreskis je 13%. Reklam kresko rilatis sole al biero. Biero daŭre estas la dominanta alkoholaĵo en polaj vendejoj kaj plej ofte reklamata. Tio influas ĝian konsumadon kaj aĉetadon. Hispana miliara kverko el la loko Lecina en Aragono estis elektita Europa Arbo de la Jaro 2021 en la konkurso de la konsorcio Environmental Partnership Association, EPA. La organizajo realigas la asocia in proiecto in qui es celo estas la protectado de la medio kai subtenado de la lokai socioi. Gi atentigas ke la malnovaj arboj estas grava elemento de la natura kai kultura heredajo de Europo. La hispana kverko gajnis per 104.000 voĉoj de retaj partoprenantoj de la konkurso. Temas pri rekorda nombro de la subtenintoj en la plebiscito organizata ekde 2001. La nuniaran eldonon de la konkurso partoprenis 14 arboj el la tuta Eŭropo, gajnintaj pli frue en plebiscitoj de siaj propraj landoj. La pola candidato, la 170-jara tilio de Sankta Jan Nepomucen el la Antaŭkarpatia regiono, okupis la kvaran lokon.
Antauis gin platanoi el Italio cae Rusio. La hispanan quercon, kiel simbolon de forto, batalo cae vivo, proponis Aragona eurodeputitino por omagi la victimoin de COVID-19 cae por tiel enfasi dankon al la laborantoi de la sanservo pro ilia laboro. La quercon el Lecina, en kiu loggias sole 13 personoi, altas 16 metroin cae vastas ie 7 metroi. Gi distinguigas per vasta, neregula branciaro caracteriza por la longdaurai arboi. La loggiantoi difinas gin foifoie kiel arbon de sorcistinoi. Onidire, en la proximae monton Sierra de Guara, logis sorcistinoi kiui cutimis al flugi alla kverko kai circau gi danzi. Verso vio daurigas la Esperanto elsendon per coronavirusa kroniko. Last marde, tio estas hierau, la pola ĉefministro deklaris, ke ĝis la fino de la dua jarkvarono la registaro planas apliki 20 milionojn da vakcinoj, kaj ĝis la fino de aŭgusto vakcini kontraŭ COVID-19 ĉiujn personojn, kiuj tion deziras. Informante pri ŝanĝoj en la nacia plano pri la vakcinado, Mateusz Morawiecki aldonis, ke ĝis nun la vakcinadon oni aplikis 6 milionojn da fojoj. En aprilo signife grandiras nombro de locoi de la vaccinado cae de personui priservantei la vaccinadon. La pola sanministro annoncis che se confirmigos la plei novae testadoi de Pfizer pri por infana vaccino, dum somero contra COVID-19 povos esti vaccinatai infanoi. Adam Niedzielski informis last marde pri tre optimismigai informoi de Pfizer. La firmao annoncis 100% positivain testore rezultojn de vakcinado de infanoj en la aĝgrupo de la 12 ĝis la 15 vivojaroj. Fine de marto la efikeco de Pfizer vakcino estis testita ĉe 2260 infanoj. La 12 de marto Eŭropa agentejo de medicamentoi esprimis aprobon por ŝanĝo de la ĝis nuna merkata nomo de la vakcino AstraZeneca, dum ĝia konsisto restas senŝanĝa. La nuna nomo de la vakcino de la brita sveda konzerno kontraŭ COVID-19 estas Vaxzevria. Oni ŝanĝas sole etikedojn kaj pakumojn. Hodiaŭ tio estas merkrede Eŭropa agentejo de medikamentoj informis en sia komuniko, ke tromboj devas esti menciataj kiel tre maloftaj flankefikoj de la kontraŭ COVID-19 vakcino de la firmo AstraZeneca. Ĝia opinie la avantaĝoj de la vakcino de AstraZeneca superas riskon de nedezirindaj flankefikoj. La afer-prezentanto de la Monda Sanorganizo, Margaret Harris, informis, ke la organizo ne subtenas envivigon de vakcin-pasportoj kiel vojaĝ-kondiĉon. Laŭ ŝia deklaro mankas certeco, ke la vakcino antaŭ malhelpas transmision de COVID-19. Inter ĉiuj aliaj demandoj leviĝas la problemo de la diskriminaciado de personoj, kiuj pro diversaj motivoj ne povas subiĝi al la vakcinado. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Cause de nia amo, mi sentas grandan gioion. Ci estas la promeso, por felic ciun fuion. Trovis fine tranquillum cae la pazon, tiel eblas cune giui la amadon. En stres plenai tempoi cae ciutagai zorgoi, comune cum vi en pura harmonia.
estas realezo kaj la justa por mi. Vi estas mia suno, la bona duono de mi. La fragmenton della canzono La bona duon de mi cantis Feri Floro. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvolu nun auskulti nian sciencan bultenon. Canadei sciencistoi pruvis che severa edukstilo de la gepatroi igiras kun gravei negativai sekvoi por la infana sano kaj evoluo. Tio aparte koncernis la severan edukmanieron ade aplikatan al infanoj en la aĝo inter la dua kaj naŭa vivojaroj. Ĝi karakteriziĝas per oftaj kolereksplodoj de la gepatroj, ofta punado, mistractado de infanoi, inclusive de fisica colerscuado. Simile kiel case de infanoi cicannatai, forlasitei, au sexe trousatei, ce la infanoi cuin oni educis continue helpe de severai educmetodoi, ec se ne serioza accusendai, sciencistoi rimarcis problemoin en la emocia evoluo de tiu infanoi. Crome, ce iniestis constatita mal pli granda cerbo parto, respondeca pro emocioi. Dume, gi havas ancau grandan signifon por tio, ciu concerna persono estas subigema je perturboi ligitei con timo cae deprimo. Iam pli frue la esplovistoi constatis che la infanoi, cies gepatroi applicis severain educmanieroin, manifestis pli grandan timemon ol iliei samagiuloi ed familioi, cies educmetodoi estis pli mildei. Sciencistoi el la Universitato en Montrealo, cune cun esploristoi el Stanford University, dum iaroi ecde la nascigio monitoris cae analisis interalie la timogradon de tiui infanoi, cae en la agio de 12 cae de 16 iaroi oni mesuris iliein cerboin. Lau doctorino Sabrina Schaffren en la Montreala Universitato, la unuan foion oni dum citiu esplorado successis ligi la severaen educmanieroin cun la dimensioi de la cerbostrukturo, kiui estas similai kai constateblai ce la infanoi extreme mistractatai. Citie Polar Radio parolanta en Esperanto. Kaj jen la renkontiĝo kun nia antaŭmikrofona gasto, kun kiu interparolas redaktorino Barbara Pietrzak. Kutime ni renkontiĝas kun doktorino, kun profesorino Ilona Kutny komence de la jaro en februaro por iomete retrorigardi alla kuro de la eventoj lige kun la interlingvistikaj studoj en Poznano. Ĉi-jare fakte ni ne havis la okazon, ĉar en septembro pasintjare ne startis nova studogrupo, kiu devintus starti, aŭ multei el ni esperis che startos, tamen evidentigis che ocasas pauso, che non esas bona novajo, che oni suspendas tiun ci unu jaran pauson, cae de nove profesorino Kutny havas la chanson informi niain auscultantoin, che che startas de nove nova gruppo nome la Oka Gruppo. Verŝajne niaj aŭskultantoj jam plurfoje aŭdis pri tiuj interlingvistikaj studoj en la Universitato Adam Mickiewicz aŭ Adam Mickiewicz Universitato mallonge AMU.
do nia universitato ekde 1998 okazas interlingvistikaj kursoj kaj la triara formado jam nun havos la okan grupon ekde septembro. Mi aldonu tion, ke la triara postdiploma formado okazas en du jaroj kiel baza formado kaj la tria jaro kiel specialiĝo, interalie ankaŭ pri instruado, kio estas fakte la sola universitatnivela formado de esperantistaj instruistoj. Mi ankaŭ aldonas, ke studoj disponigas 120 eŭropajn kreditpoentojn, same kiel magistraj studoj tion faras. Do ankaŭ la nuna studo estos tiel, kaj mi ankoraŭ foje permesu al mi, ke mi povu diri, ke tio estas unikaj studoj, ĉar similaj ne estas el la mondo, ĝi estas internacia. Tio mi devas tre emfazi, ĉar ne nur tiuj povas aliĝi, kiuj estas en Pollando, sed en ĉiuj partoj de la mondo ni atendas studentojn. Jam en la pasintaj jaroj venis sufiĉe multaj studentoj eĉ el foraj landoj, ekzemple el Brazilo, kiu fakte estas iu lando kie Esperanto prosperas, kaj dum la lastaj tri grupoj estis eĉ pluraj partoprenantoj el Brazilo. En la lasta grupo ni havis ankaŭ partoprenantojn el Koreio, el Ĉinio, do ankaŭ la unuan fojon el Azio. Do nun ni esperas, ke estos eĉ pli internaciaj niaj studoj. Ja estos iu ŝanĝo, kaj tiu ŝanĝo rilatas al tio, ke ni havos virtualajn lecionojn. Ĝis nun ni havis du intensajn semajnojn en septembro kaj en februaro, sed nun al tiuj intensaj semajnoj, kiuj nur en septembro laŭ la planoj okazos surloke kaj en februaro virtuale, aliĝos ankoraŭ po du semajnfinoj. Do ni duobligos tiuj, ni diru, vivan kursadon, kiu estas tre grava, ke oni havu multe pli da informoj, ke oni povu diskuti, kiu estas necesa, ke oni povu ekzerci. Do ni atendas homojn el plej diversaj landoj, ĉar tiu virtuala formado tion ebligos, kaj kia vi scias, ankaŭ niaj instruistoj estas el diversaj landoj, kaj nun tiu pli longigita kursaro fakte ebligos aperon ankaŭ de novaj fakuloj, kiuj povos aldoni ion al la baza programo. No, tio donas ŝancon eble ankaŭ Ilona, ke venos studentoj el Afriko. Tio ankoraŭ ne okazis. Tio ne okazis, kaj eble venos ankoraŭ el Pollando. El Pollando ĉiam estas, kvankam ni iomete honteme konstatas, ke ne estas tiom multaj studentoj el Pollando, sed ja ili estas. Tamen tio estas internacia interlingvistika studado, do ni lasas ankaŭ lokon al eksterlandaj studentoj. Do estas tre grava afero, kiun vi nun reliefigis, ke plej verŝajne la studoj havos hibridan formon. En kiu grado pli virtuala ni vidos, la plej grava estas tiuj kromaj eblecoj de renkontiĝoj en oktobro kaj komence de decembro. Tio estas iu aparta helpo al la studantoj havi tiun vivan, ne fizikan kontakton kun la lekciantoj. Kaj mi ŝatus, ke vi memorigu al ni, en kio konsistas la programo, la enhavo de la interlingvistikaj studoj, kion oni atendu. Dum la unuaj du jaroj estas iu baza formado, do en tiuj ĉi unuaj du jaroj okazos enkondukaj kursoj al lingvistiko. Ja multaj esperantistoj estas tre lingvemaj, sed ne ĉiuj havas iun lingvistikan fonon. Tio estas bone havi por pretiĝi por diskutoj kun lingvoinstruistoj aŭ lingvistoj. La alia piliero estas la komunikado. Ja nia lingvo estas elstara en interkultura komunikado, do ni devas iom pli ekkoni, kion signifas la internacia kaj interkultura komunikado. Ni bone scias, ke Esperanto ne estas la sola helplingvo, do ni havas kurson pri, ni diru, planlingvistiko, do interlingvistiko en tiu malpli larĝa senco de planlingvistiko.
kai compreneble la tutto focusigas al esperanto, alla linguistico de esperanto, alla literaturo, alla movado, kai diversai aliai aspectoi. En la tria iaro, oni am povos electi kiun specialigion oni volas, compreneble tio dependas kiom da homoi restos en la tria iaro, char ne ciui en la eble ses eblezoi ni povus startigi, sed du tri malsamajn specialigioin. Tian mata instruista strainado ciam havas ion prioritaton, do gi ciam startis ecde ciam ni collaboras kun ilei kai kun educadonet. Tio signifas ke estas iu complexa programo por instruistoi. Tiui ciui havas la triaran cursaron havas anca la bazoin. Kiel deca instruisto de la angla, germana au alia lingvo havas, se tiui ciui ne povas tamen dedici tiom da tempo kai anca iom da mono, cune, tiui povas aligi al unujara formado de instruistoi. Do tio signifas ke ili aligios nur en la tria jaro al nia instruista specialigio. Krome ni havo specialigion pri internacia kaj interkultura komunikado, ja tio estas la ĉefa tasko de Esperanto tion plenumi realigi, sed se estas interesiĝo, ni povas startigi specialigion pri Esperanta lingvistiko, pri Esperanta literaturo, pri planlingvistiko kaj ankaŭ pri tradukado. Miam iel aludis tion ke la kursoj estas pagendaj kursoj, ĉar tio estas universitataj kursoj kaj ni devas kiel aliaj kutimaj universitataj postdiplomaj kursoj havi iun studkotizon. Tiu studkotizo 1800 zlotoj por unu semestro, ĉirkaŭ 400 euroj. Tio estas same por tiuj kiuj faras tiel nomatajn nesurlokajn studojn en nia universitato. Citato, se iu havas tre malbonan financan staton, povas peti redukton. Kaj krome mi volas mencii, ke ESOFO, do Esperantic Studies Foundation, jam de 2002 subtenas kelkajn studentojn, do ni povas peti stipendion, kiu ankaŭ ebligas al iuj, kiuj alie ne povus partopreni la studojn. Do mi vere instigas ĉiujn, kiuj havas intereson pri interlingvistiko kaj esperantologio, kiu povas havi un solidan bazon en tiuj terenoj, kaj se iuj volas esti iel profesia instruisto, tiam aliĝu al nia kurso. Katalin Kovač cetere estas respondeculo por la instruista trejnado. Por aliaj kursoj ni havas ankaŭ tre konatajn esperantistojn kiel Humphrey Tonkin por movadhistorio aŭ Korženkov same pri movado, Aleksander Melnikov, Vera Barandowska Frank, Sabine Fiedler kaj nia loka stabo krom mi Michael Faris kaj Ida Stria partoprenos en la instruado kaj al Pollando ankoraŭ Tomáš Chmielik. Kvankam vi ĵuse aludis al tio ke la akiro de la konoj baze de la interlingvistikaj studoj taŭgos por tiuj personoj kiuj praktike okupiĝas pri la lekciado, pri la instruado, ja tamen ne estas aĝa limigo. Tio signifas, ke en ĉiu momento oni povas komenci la studojn. Oni ne devas havi 20 jarojn, oni povas havi 56 kaj ankaŭ bone komenci la studojn, sed tamen estas iuj kondiĉoj. Yes, la aĝo ne estas problemo, kaj eĉ tio estas specialaĵo de tiuj kursoj, ke estas kelkfoje tre junaj homoj en la studenta aĝo, do 20-jaruloj, kaj estas en emerita aĝo. La plej aĝa, kiu komencis la studojn, havis 17 jarojn. Do eblas tion fari, se iu havas intereson. Kaj tie mi povus diri ion interesan aferon, ke oni ofte parolas pri la konflikto inter generacioj. Tiu konflikto okazas, se oni havas tute aliajn celojn en la vivo. Se tion, kion mi povas tie sperti en kadro de la interlingvistikaj studoj, ke ĉiuj, kiuj venas, havas iun interesiĝon pri Esperanto, pri diversaj flankoj de Esperanto, pri literaturo aŭ lingvistiko aŭ movado, kaj tiu komuna intereso ĝuste povas kunigi tiujn homojn, do la junan entuziasmon
con la matura scio, ciò ne? Cai compreneble venas homoi, ciui iam est delonge esperantistoi, au antaŭ nelonge comencis la aferoin, do tamen oni devas havi certan nivelon, do ni diru ke bodu nivelon de lingvo scio, ĉar ĉio okazos en Esperanto kaj ne okazos iam lingvo kursoj. Do ni devas iam havi la nivelon ke oni povu kompreni, kaj oni devas havi un bazan universitatan diplomon, tiun bakalaŭrean diplomon en la pola tiu licenciat, ĉar tiu estas tiel nomataj postdiplomaj studoj, do tiuj diplomoj estas bezonataj. No, la plej grava afero, oni havas tempon ankoraŭ, cerbumi kaj decidi, ĉar la aliĝperiodo estas ĝis la 1 de aŭgusto, tio signifas ke ankaŭ en niaj elsendoj ni memorigos en la daŭro de la tempo ke jen proksimiĝas la tempo. La plej grava afero estas ke ni povas anonci en la programo tiun ĉi ĝojigan informon: la interlingvistikaj studoj en Poznano ne ĉesis kaj ni frontas novan eblecon profundigi niajn konojn pri la interlingvistika temaro, kio estas tre interesa por multaj el esperantistoj sendepende de la aĝo. Koran dankon, gratulon kaj entuziasmon, Ilona, por daŭrigi tiun ĉi laboron. Oni bezonas entuziasmon kaj forton do. Ĉion ĉi ni deziras al vi. La antaŭ mikrofona gasto de nia merkreda Esperanto elsendo el Varsovio estis profesorino Ilona Kutny. Kaj tiel ni venis, gesinjoroj, al la fino de nia laŭvica Esperanto elsendo el Varsovio. Kun plezuro ni legos viajn komentojn pri nia nuna programo aŭ ĝenerale pri niaj elsendoj. Viaj opinioj estas grava elemento formanta, conformanta niein programoin. Ni sen pacienze attendas, kai anticipa dankas pro ili. Gis la raudo, signorinoi kai signoroi.